Yn ôl â ni at Llyfr y Flwyddyn, y trydydd ar y rhestr fer yn y categori ffuglen ydy Pant Glas gan Mihangel Morgan, wedi gyhoeddi gan y Lolfa. Nawr te, dyma chi lyfr, ynddo fe? Yr hiwmor gwirdroedig, y cymeriadau grotesg ma, fel mewn syrgas flynyddoedd yn ôl. Ac I ni yn rhyw bedwaredd ganrif ar bymtheg ddychmygol. A'r cymeriadau gwladau'r diniwed yma sydd yn byw I bywyd yn llawn o fewn I milltir sgwâr. Pan mae rhywun yn gofyn I fi grynhoi dychymyg Mihangel Morgan, dwi'n meddwl, wel, ble dwi'n mynd I ddechrau achos mae fe'n sgwennwr mor fyrlymus. Ond mae'r nofel hon yn un dywyll ac yn un ddifur iawn am drigolion pentre Pant Glas, pentre dychmygus yn ne Cymru, sy'n wynebu newid byd wrth i'r argau dyfio gwmpas nhw. Maen nhw'n hollol hapus nes bod bocs Pandora y byd arall yn agor iddyn nhw. Unwaith mae'r bobl mae wedi gweld bod na fywyd tu fas i'r cwm, all dim byd arall byth fod yr un peth iddyn nhw. Rhaid I ni wneud rhywbeth, meddai Mrs Gomer y Fôn, gan daflu gweddillion ei bara ar y llawr i'r cu. Allwn ni ddim ymostwng i'r drefn anghyfiawn yma. Aeth Mrs Gomer Fôn ati I glirio'r llestri a gweddillion y bwyd, gan roi'r cwpanau a'r platiau a'r soseri ar yr hambwrdd mor swnllid ac y gallai. Wedi gwneud hynny, cipiodd yr hambwrdd a hwylio I ffwrdd i'r gegin. Tid Patsy, meddai, gad I ni adael y dynion mawr mae rhoi'r byd yn ei le cyn I mi. Ond ceiodd y drws ar eiriaf olaf ei brawddeg. Rwan, Pant Glas, rhaid I ni drefnu cyfarfod cyhoeddus er mwyn cael pawb yn y pentre at ei gilydd I glywed y newyddion drwg. Yn yr eglwys, wrth gwrs, meddai Pant Glas. O naci, yn y capel, mae mwy o le yno. Ond yr eglwys sy'n rhan o gyfansoddiad swyddogol y wlad ac felly yn cynrychioli'r llywodraeth. Eitha gwir, ond y capel sy'n nes at y werin bobl. Ar hynny, cyn iddyn nhw dorri'r ddadl, byrstiodd Mrs Gomer Fôn I mewn i'r palwr eto, ei wyneb yn goch ond heb fod yn siriol, a Patsy'n cyfarth wrth ei thraed. A be am y pentrefwyr bach? Ydych chi wedi meddwl amdanyn nhw? I ble mae nhw yn mynd I fynd? O beth sy'n mynd I ddigwydd I ni gyd, dydwch? Ydych ni'n mynd I gario ymlaen I fyw yma o dan y dŵr? Er bod byd Mihangel I weld yn eithaf real ar y degau, mae hefyd yn nofel emosiynol iawn. A un o'r cymeriadau sy'n arddangos hynny yw Gwyneth, a mae hi yn 90au pan mae hi'n derbyn llythyr I ddweud y bydd rhaid I symud o Pant Glas. A mae hi'n gobeithio na fydd I byw erbyn y bydd y symud na'n digwydd, ond mae hi bron yn gant oed wedyn erbyn y diwrnod maen nhw'n dod a gweud, reit, mas â chi. Aeth Cathy gyda'r ddwy arall draw at fwthyn yr hen wraig. Safai nifer o ddynion, dau yn gwisgo siwtiau trwsiadus yn y drws, yn gweiddi yn Saesneg. Gwedwch chi wrth y dynon byneddig ma, wy ddim yn mynd. She says she's not leaving, meddai Cathy. We'll tell her she has no choice, meddai un o'r dynion trwsiadus. Everyone has to be out by tomorrow at the latest. Wi wedi gwed wrth Pant Glas, mae fi ffili gatel y lle yma. Ces I ngeni yn y pentre yma o flan pob un aras, a wi moyn sefyll es bod diwes. Does da fi ddim lle fynd, ta beth, meddai. She's lived here all her life, and she has nowhere else to go. Mae'n nofel wirioneddol ddyfeisgar. Mae'n nofel wirioneddol greulon a ryw agwedd hefyd. Ac mae'n wirioneddol ddoniol. Ond mae yna foeswers fawr iawn yma sydd ddim yn cael ei cholbio. Mae'r foeswers yna os ydych chi am ei gweld hi. Dwi'n meddwl bod Pant Glas yn eitha nodweddiadol o waith Mihangel a dwi'n meddwl y byddai rhywun yn gallu nabod gwaith Mihangel heb bod ei enw fe ar y clawr. Er yr elfen afrial, mae'n nofel emosiynol iawn a dwi'n meddwl bod hi'n un o'r nofelau gorau mae wedi sgwennu.